knattspyrnuiðkunar hér undir lok fyrirhálfleiks. Salihemir Porsa með skalla í dauðafæri en Ólafur Pétursson markvörður Þórs ver. Og skömmu síðar KR-ingar aftur í sókninni. Hilmar Björnsson með sendingu fyrir markið og Mihailo Bíbesits með skalla en aftur frábær markvarsla hjá Ólafi Péturssyni sem varði oft stórkostlega í leiknum. Þá í síðari hálfleik aukaspyrna hér að marki Þórs og Porsa með skot en aftur ver Ólafur sem hélt sínum mönnum á floti langtímum í leiknum. KR-ingar mjög ákveðnir en frábær barátta í Þórsliðinu sem gaf ekkert eftir út á vellinum. Og áfram heldur sók KR-inga og Guðmundur Benediktsson hér í færi en boltinn aftur fyrir. Og enn sækja KR-ingar og Mihailo Bíbesits aðleitn inn á markteig en lyftu boltanum hátt yfir. Og Þóra Guðmundur leikur hér laglega á varnamenn þó sendir boltan fyrir markið. Stór hætta hér og Heimir Guðjónsson með skot en rétt framhjá. Þórsarar lifðu hættulega oft á tíðum í leiknum. Og Þóra Sigur Örn Jónsson og fær boltan aftur. Rennir boltanum fyrir og Mihailo Bíbesits nálægt í að komast í hann þarna. En aftur fyrir fór boltinn. Og enn KR-ingarnir í sókn. En Þórsararnir bæja hættunni frá í bili en þá Hilmar Björnsson með háa sendingu. Og Einar Þór Danielsson með frábært skot. En ekki síður góð markvarsla hjá Ólafi Péturssyni. Og þá Árni Þór Árnason kominn allt í henni í gegnum vörn KR-inga. En Kristján Finnbogason sýnir hvað í honum býr og ver frábælega. Og aftur komaðir KR-ingar. Sveinbjörn Hákonarsson hér fyrir utan eigin vítateig. Páll Gíslason. Og hann rennir boltanum fram á Sveinbjörn. Þetta er undir lokleiksins og Árni Þór kominn í gegn aftur. Og rennir boltanum fram hjá Kristjáni en rétt fram hjá fjærstönginni. Munaði minnstu þarna að Þórsara næðu að tryggja sér sigur í venjulegum leiktíma. En hér er flautað til leiksloka og því framlengt. Og í framlengingunni sáust nokkur góð færi. Hér er það besta í uppsiglingu. Það er Dervits hér á kantinu með sendingu fyrir markið og Bíbesits í færi. Og Hilmar Björnsson líka en boltinn yfir. Ekkert skorað í framlengingunni og því vítaspyrnu keppni. Og það er Sveinbjörn Hákonarsson sem tekur fyrsta vítið fyrir Þórsara. Kristján Finnbogason til varnar. Og Sveinbjörn á skot í stöng. Fögnuður er mikill á KR vellinum. Og Mihailo Bíbesits með fyrstu spyrnuna fyrir KR-inga. Skorar af öryggi. Staðan 1-0. Og þá er Þórir Áskelsson. Og Kristján Finnbogason ver. Frábælega gert hjá honum. Og Þormóður Egilsson skorar af öryggi staðan orðin 2-0. Og þá er það þriðja vítaspyrna Þórs. Páll Gíslason með hana. Kristján til varnar. Og hann ver aftur. 2-0. Og þá er það Salihemi Possa getur tryggt KR-ingum hér sigur en þruma boltanum yfir. Og Örn Viðar Arnarsson með fjórðu vítaspyrnu Þórsara. Skorar. Og staðan 2-1. En hinn ungi Ásmundur Arnarsson tryggir hér KR-ingum sigur og sæti í undanúrslitum. Bikarmeistararnir KR-ingar komnir í undanúrslit en Þórsarar annaða deildarliði situr eftir en geta þó vel við una eftir frábæra frammistöðu og mikla baráttu. Og Þórsarar eiga reyndar lið eftir í keppninni því ungmennalið þeirra mætir framurum annað kvöld.